Kina ndate amboto kala kasilumba yami amuhera mwali tukisoze za Makande mwali Libuka. Libuka yaluna ki Nyaulu kwa bana babangwi ba Lozi yengozi kiboje emulubinda. Kauhanyo ya 2 moku telwa Bana ni minelo yalikute. Sinaanza nitalusize mwaka hanyo ya pili sizo sa Silozi stokwa uti babana kuipea hulu kwa piru musebezi wakuba utakangana nikaswaneo kakuya kasizo sa Silozi zengwi za buto kwa zeo mishemi ka ufera aswanezi kuli lutaba na mala pala hae baba babalelwa fali iso la hae kize tatama 1 likute kakulatela sizo sa Silozi likute liboniswa kami kwa fapana konosi hulu kakukandelela sina hantarusa kwa patanyana mwabuka mo kukandelela kiponiso yetu na yalikute yelu twabana basanono bakafela ni kukala kumelangana mubali ni mupoza kuli mikwa yemingu ya Silozi ya kubonisa likute yezi bwa kibabanga atake tatama kuloba momangwele kuyina fafasi kukubama kamba mane kubola haiba kimwandu kamba mwalapa mutu haipumana fapila baba hulu si hulu fapila bani base babalelwa kwane kulaba shemi bamalapa bolongongo kamba baswelili tulo za bweteleli zeo lezi wa mutu halumeliswa kamba halaezwa kibaba hulu hata mbekwa kamba hamwela sika mama zoho abatu baba hulu haluti wali tuto za butokwa za bupilo kakutalosezwa kamulomo hanyaziwa kamba hao manyiwa halaelwa kamba hafiwa manzwi alitaezo hacha famu keke ulimu mwini baba hulu hasutela nikuyo ina kwa tuko baba hulu haba mbizize B kuketa kangana nikatokome ulipulozeo mutu aswanela kuitusisa habulela ni batu baba swanelo akufiwa nikuboni swali kutele tuna kuambuka mkoani wakuimbwasa okelanga fela bakengisali ambamba C kufakamba kusiela baba hulu maino akutekea achwale kamuseme oya alezuwa eti kamba sipula asesitomezuwa eti kulibaine fatengi mutu haipumana hamoho nibona sibaka silisingi mwabwenyi famaswavi famukopano kamba maneni haiba fampanda D kuyabuka mutu yomuhulu mwanzira kumusiyela ni kumufama fitelo kalikute E kuimulula mutu yomuhulu mshimbo wa hae kakumulwalela ona hakuzama iwanzira ilingwi F kukuteka ni kubuluka mwapilu manzwi atuto nilikelezo afiwa kibaba hulu G kuzusa mshemi kakumulekula mo wazuhezi fani haba kopana nikubona na wapili kakusasa kamba fani haba yokotoka kwa misebezi yene bapakilezi kuyeza kwa mulenengi hape nikona kuna nilikute leli tusisuwa kwa tengi leo mwana Lozi kaufela aswanela kutekelela ni kuituta kushowelela likute latumeliso leli fiwa mulena kaongalo kanyambe kasizo sa Silozi chole ntu ya buto kwa faa kikuli luite kule mwalipiluza luna ni kunyakisisa handendende minelo ni mikwa ya luna maupilo wakajenu mi luipuze puzo yeli na mwamalapa habo luna lusato komela kamita kulutaba na baluna sichabasa kamuso mikwa ni minelo ya sizo sa Silozi yalikute kamba halusa isateng pilu yate elezeve nikuswala lipuleo nilitabaze bulelwa kisichava mwana utale mwa kapili kuli pilailo yengu yese utwala hulu kajenu kiyeli bungata wabanja basabonisa hande likute kwa bahulu kufumane akulimane babamwe kubona seba palelwa kubonisa likute lelitezi ni haiba kwa bashemba bona baba pepa kamba kwa makwenya nabona ilintu yesu abisa hakalo bo kibufokoli bose bubona ala hulu mwana ya habolu na mazazi ya baba nkuba banja mwahala Lozi abasazi bahande kamba mwendi lukali sebaitimelezwa fela kabomu mukwawani walikute wakukandelela haba lumeliswa kamba haba laezwa kibaba hulu kuchwalo mane hape ni haba tambekana likama mazoho ni baba hulu kamba haba laelwa woluli kimukwa ufokoli wose ule muhiwa kubabangata
chole halo likakubatisa kuli lutwise hande sisitisa kuli kube chwalo mwana ko yelu likuyona chwanongo lufumana kuli bufokoli bo butaha kama bakata tama kutokwaziwe tezi ya mikwani minero yalikute baba mwiku babanchane basaluti wangi kamba kulailwanga kandelela baba hulu mwamalapa abona kwa wanana ni hane basa kandelelangi kamukwa wakubonisa likute kwa baba hulu ne banze batuhelwa fera ne basaluti kamba kupulwa kutokwa wakubonisa likute kakezo ya kukandelela kabaka leo mkwa wo waponiso yalikute kasizo abasika utwaela abasikale mwaka mba kutekelela hande kutokwa waona mi kabaka leo habai kutwi kuli kusakandelela mokutokwa halela kasizo babonisa bunyete wakashwao kubaba hulu baba swanela kunyaziwa ahulu fa haibanyazo ifiwa kiba shemi ni banguli babana baba palelwa kubahulisa kamulao nikaswanelo kakusabonisa miko ya kutokwa ya sizo mane nikusaba kalimelanga haba sayila teleli mwamalapa amamwe mose banga kuli bapirasi kuwa abasana taba niponiso yali kuteka kukandelela bona sebanga fera kuli kutisa mazoho kimukwa wabaikale wo bona base baikutwa ni kwikunga kuli bazwe zipili abasatokwa kulatela nikumamela maupilo wabona wakajenu mane babamwe mazazia sebaituisanga pulelo eli wakananga mukete bona mobalatela ni kukonela kukandelela bati bona mane baeza inge baba inzi kwa mulenengu kuchwalo hape mane ni kwa mikwani minelo emingu ya sizo yebo nisali kute bana bamalozi babamwe sebatwaezi kubulela ni bashemba bona kamba ni baba hulu babamwe litaka za bashemba bona inze banjalukile foku mazoho inze ali mwali pokoto kamba mane kuwa ni kamba kepesi inze ili kwa toho kuya baba hulu falulimi kuitambikeza manzu ya mabifi ni kuipusupaka minwana ni batu baba hulu kamuko wa mahangi mane ni kupa kumbaula kamba kubanyota haba omana ni bona kubatota okela ni kubazwa paula kweza likangi nitata kubaba hulu mane nge mutu yakanana nitaka ya hai kuzeka butaka ni baba hulu kakubaluni sali tukiro zabona kuishefula mwalipula kono baba hulu inze basina foba ina kakukutekea mutu asa ikutuma swabi mwapiru kamba kuzama milili kunela yo muhulu mungendenge kamba mushimbo mi inge bakona kutusa hai bafela balatakweza chwalo kubanisi nundwe kakuhanyeza ze balairwa kazona mane ni kunguna kubonisa to tata kusheunu alipulero ni kunyefula likerezo za baba hulu kulwaha kamba kwambola litabaze maso ezengi wakuli kimwila kulipulela papila batu batompeha kusaketa hande manzwi nilipulero haba bulela ni batu kuposa na mashendo amaso papila batu baba hulu zeo kawafela akize luiponela kajenu mwana haya habolu naye baba mkulu na sebapalelwa kubonisa likuteleswa nela kwa malena aluna kwa manduna ni kwa baiteleli baluna baba nanili tuloze fitana sapili mwabulozi batu bane ni munganya kamba bane basabonisa ngi hande likute kwa baba hulu kubona kasi tulo kamba kalili moza kupepwa ni bashapwa kana maevu tuku kamba mane kukamwa kamulelo wakuba ambukisa ni kuba kwisamu kwa wabona wasinyete banana ne bashapwa hane babona sakashwao baba hulu kubona mwabuka yabona yali toko lifasi lalo na fasi la bulozi wondo puka mitondo bafakelezo yetatama kwa bashemba bana ndata mutu kamba mahe wafosa hati mama na haitupa umuto ile hamulati amutuhelela alwa habatu asa munati umuto ile choneka jenu lubona banana baba chakalala kamba baba nani kalemeno kama hangi konofo kumwi batuhelwa fela inze bayamutendeo na chwalo habakalimelwi kamba kushapwa kuli bachinale ni kukutuhela mikwa yabona emaswe mwanzira yabona yabupiro baliselwa inze baitamaela mutakafululele bashemba bona baba tokolomoha hape ni kwa baiteleli baluna sekuna ni baba mwe basabonisa ngi hande mikwa yalikute kwa sichaba kuli niso na sibe ni chiseho nitakazo yakubatompa kama kutoko halela Nyaulu
Nyaulu kiyengwi yali kazefu kuzapo niso yali kutemwa mikwani minelo ya upilo wa bana babamwi bamalozi kajenu kubonala kuli kaufera kufera kamba kukutera kwa tasi kwa mikwa evo nisali kutera Silozi kutiswa afo kumwi kitato ya luna batu kukena mwa minelo ya Nyaulu kakuliangana kunana kulikuti kibona upilo wasikuwa bazwero pili kamita mtu yaswabela ukandelela abahulu kamba kuina fafasi halumeliswa kibona si hulu haiba baipumana mala pakamba mwandu ukona kweza chwalo bakengi sakutenguka nikutwela hulu minelo yo abona nikulemwa kwa kubalichaba baba saboni sili kuteka mukoswana ni wa Silozi kwazi bala hande kuli mushobo unani mikwa ni minelo yasizo yeo batu baba balelwa kwa kalulu ya mushobo wo bulelwa baboni sakayo nali kute mwahalabona kabakalewa luko nikubashenda kamba kuba ketuka abasaizi mwabaeza malozi kakuli kulemuha kuli kisabona kwali bakaza musebezi kwa kuchwale kwa mwali ofisi bana bamalozi bashobana nikusebelisa na hamoni batu babamwi bamishobo fapana babasaitu simu kwa ukandelela ababonisa nikufayo muhulu likute mwamwinero ochwalo mulozi ukona kulumelisa ni haiba yomuhulu yamweterezi kakuyakasitulo safa musebezi asa kutisima zoho ni makuwa balumeliswa mutu inze ayemi mihape asa toku kuyikandelela kono ni akulichwalo mulozi hayi kutuma swavi mwapiru akuli ubonisa kashwamu foku malozi babangu bakona kutenguka hulu mwinero ochwalo kulimane ni haba yo kutera mwamalapani mwamandu abo bona kamba fale haba yo pumana mwahala abana babamwi bamalozi sebaswabela kamba kulibala kubonisa likuteka muko wa Silozi kaswanero hape babamwi sebakenelwa akimuhupulo wakuli luhofi lwa kukandelela alusatokohala mwanako yese luli kuyona kajenu bakengisa kutwaela hulu kuina mwali bakaza batu basakandeleli kakuyakasizo sabona chwele lule muhakuli kukopana ni batu bamishobo esili kolusako ni kupima nako yeye mwa Zambia ni bunolo wolufumana mwakupoteali bakazeli kwa ndana habulozi kizengwi zali ntoze tisakuli Nyaulu ibetenge ahulu mwaupilo wabana babamwi bamalozi kajenu kunyalana ni batu bamishobo esili nikona kamita kutisakuli mikwani minelo yasizo sa Silozi ifokole mwa malapama buchoni kusalata kuyopotanga kwa mahaye mwabulozi kintu yengwi hape yeko nakulibalisa muntu mikwani minelo yasizo sahabwena hape kubona hala kulimikwa emicha yasikuwa ye tutwa nikulaterwa kwa sikolo sekoma hulu mikwa yetu simulo haniyo na yasizo baba ngimane sebanga fera kulisikuwa situlofelisa mikwani minelo emingwi yasizo lule muhakuli zengwi zelutwa kwa sikolo mazazia halilumelani hande ni mikwani minelo yelutwa amasizo sa Silozi sina mitala yetata mahaibonisa mikwani minelo yalikuti yelutwa bana kwa sikolo mushimani kamba musizani unani kuyema kalikuti halumelisa abahulu kamba halumeliswa kibona kuyema kakotolo afapila yo muhulu kiponiso yalikute mwasizo sa sikuwa mwasizo sa Silozi mushimani kamba musizani unani kuyina fafasi kalikute kamba kuloba mwamangwele halumelisa kamba halumeliswa kibabahulu kuyina asihulu kakubola kiponiso yetuna yalikute muntu hali mwala paka pamwandu kwa sikolo mwana ulukela kutalimela kwa pata ya batu babahulu bambulelisa kamba baba munyaza ulukela kukopanya meto nibona hababulela niyena yakobeka nge mwalanjo ungi wakuli hatelezi katokomelo seo asibulelelwa kamba unanisika asa apatile mwapilu kamba unanilisino mwasizo sa Silozi kimuko wakubonisa kusasaba kamba kusakuteka babahulu kubalubukela kwa pata habalaela kamba habanyaza mwanafani halaelwa unani kunata meto fafasi hulu kwa bana abasizana mane malozi baikale baize wambele mwano uyu winama kanungwe ilwale kuwilu taluso kikuli haulaele mwana hao yakobeka kamba yakochokisa toho haunzo mulaela isi yaye miselize toho mwahalimu kwa sikolo kulumelisa yo muhulu kakumuswala fela mwali zoho kuswalana mwa 5
mwasizo sa Silozi kulumeliswa kiyo muhulu kakutubetwa mwalizo kiona mwana nayo yalumeliswa akandelela kuchutanako kwa minero yalikute kakuya kasiva kasewa muntu aipumana kusona nikakuya hape kamufuta wa batu bao muntu alifapira abona kuti sakulika jenu bana babangwe ba malozi baliangane mwaponiso yabona ya maoyo kufumane akuli habali kwa sikolo kamba kwa mubereko baliberelwa kubani mwinero wo mi kono haba kuta kwa mandu ni kwa malapa hapo bona hape baliberelwa kubani mwinero omwe wofa pana ni wani wa kwa sikolo kamba wakwasi bakasa musebezi kiona kulise lidyanganisi busunso wa mwalififi baba nga jenu manese banga fera kulikanti mwendi hakuna bumaswe kamba nonge haye basizo sasikuwa kamba sizo sabazwa hule stokoma sabona sa Silozi ni haye bamamandu ahaboluona kaba kaleo sebatwezi mane ni kulutanga bana babona mikwa emingwi yasizo yebo nisali kutekwa batu bona bafumana fera kulikikulyanganisa bana mwapupiro kubaluta mwinero omumwi mwalapa ofa pana niwo baituta kwa sikolo kamba oba liberelwa kubaniona kwa sibakasa musebezi ao kiamangwe amaikuto akenyisa Nyaulu mwamikwa ni minero ya upiro wa mutu mwaka wanyu ya buli 10 kutaruswa kuli ni kuwonisa kuli sikolo ni bupiro wa sikuwa hakizo nali ntoze felisali kute ni kufanda ola kamba kusinyasizo kuitingire fera kuluna batu seruswanera ku utwisa kikuli mwana hayesu anasina ye ya Zambia yena ni misho we mingata sikolo hangata sizizo apilizi bo yasizo sasikuwa sina mitala yesa zo fiwa haibonisa chwa ni hakuli chwalo hakutalu sikuli sikolo sihanisa kamba kutibera sizo sa Silozi mangi ni mangi hape uswanera kule muha ni kuutwisa kuli mikwa ni minero ya mwamandu aluna yafa pana ni ya kwa sikolo kamba ya kwali ofisi kolo kopana ni batu wa misho bwemimu baba na nilizo zabona zefa pana ni sesa aluna muntu yazo ezipili yako nakupila kakozo ni kakutwano ni batu bafi ni bafi kiyani yerutaba panya ni mwapostola Paulusi ali kwa majuda ni ikezenge ni mujuda kuwa mwatasa mulao ni ikezenge ni mwatasa mulao kwa batu kaufela ni ikezeli ntoka ufela 1 Makorinte kawanyo ya 9 timana ya 20 kwisa ku 24 kwa mazeo kuna linguli yasikuwa yelweleza kulifani halu ipumana mamulenengi wa Roma mwana haya Itali luswanela kamita kumamela ni kulatela mikwa ni minero ya Siroma taluso yanguli yeo mavupiro ii tunumanezi fahalimu 2 bwiswalo kuteko ni wifuto kwa ndamikwa yalikute bauti ni bashemi babana kamita baliberelwa kubaluta mikwa ya butusakata yecho aleka kuba ni bwiswalo bwimamelo ni bwifuto kimaswa biruli kulimu bwiswalo abusabonwa amopiro wakajenu sihulu kwa mikulwani nilikalive halunyakisalo mwakuli bufokoli wakutokwa bwiswalo bwaekezeha likalive ngata lipumanela limbaza mwabuchwanyi milwalo yeo yetiswa akibutanya manifo kumwifu manwa kibani babasali mwandea babasauti wa mwamalapa bashemi babona ilintu yebonisa kashwawo kakatuna babashemi batangana babangata nibona abasasa bakuloba mulao wani ohanisa mwana mshimani kupunya lushoko kamba kuitulisa ni mwana mutu nikiyo munyala mapoto babangwimane abasasa ni hai bakukena mwandu ya mutu kamba milatu nilikozeko nakutiswa kikuswaleha ni musala mutu kamba bufubalume bwakuyanga munayo mumwe babamwe abasasa bakuzama ni musala mutu bwozwa nibona sebushandaula manyalo amangata mi sebutisa ni matuku asihule ya mifutafuta asinyalupepo kamba mane aisa kwalifu ingechwalo bo walikangate wasimbande liomba moyo B butakwa sebwekeze ila hulu mwali toropo za njanji mane hamo chwalo ni mwama haya voluna kwa bana basali michani likalive nako ninako kimihera ya kuchindanela kwa manuela buchwala babamwe base bakalukile kwa buchwala se ili mane kuyetobalelanga milalate bakengi samulambu kwa mukope
samulambu kwa mukopefera mutu kona kushandaolela mashelenge ahaye mwampanda kusiyalu basilwa haye enze lulapile mwalapa banana balilatala kamba enze lunyanda kutokwa lya palo ni tino zeswanela minelo ya bazwahule ni ya mwabukuwa kikale itokena mwama haye aboluna si mwelembo niwo nase utenguzi ahulu babangata babangwa bana bamalozi abasayi nasikala lambo falapa fani haba chaezi kwa misebezi angata abatavela kupotapota nikuzuela kwali papali ni kwa mikiti seba hapirwa ahulu kiminyaka yalifasi kulimane ni haye bamusebezi fokumwe wasiiwa mutu kuti onafo usaya pili kwa kutambala kamba umweshumukela kwali papali chwale kono nize helahelelwa musi alikawofela hape alibonwi utokwa wazona kikungundangunda fela di kuzuwa matokwani tukwanosha selimu kwao obasweli babamwe kubaba nchaka jenu woni wona kimu kwa otile bakengisa kuyauluka nize bonwa mwali tolopo za njanji kamba mane ni haiba kwa mafitanzira mwabulozi alutanyakisa handende kuzesa zobali walutalemu akulize ngikuzona foko ngilitiswa Kinyaulu kuyaulu kafela ni minelo ni mikwa ya batu bapira mwabukuwa ili kufulaila sizo sa Silozi sesina ni mwila ni milao yehanisa ufoko libono alutanga mitala ya skyfela lutafumala kuli mutu yasanwi buchwala kamba kuzuba kwae yalichakana ukona kuichumbela mwami kwa yeo mutu haikeza skoti ni babamwe bakuchwala kamba ni bazubi bakwae mutu yana atwaizi kuina sikalambo fandu ni kuswala misebezi yala para haye katundamu ukona ukalakuba ni mwelembo habona mobaezeza basango sa haye kamba litakaza haye baba nani miendela mutu yasakalukira hulu kwa buchwala ni kwa mikiti ni kuhapiwa kiminyaka yalifasi hape ukona kukena mwamiliko ya butanya bobozwa kini tiluli kuli yemingu yamikwa ni minelo ye itiswa fela kibufokoli wa mutu kakuyaka mwa inezi kamba mwa utezu kono fokumwe itiswa Kinyaulu lunaboka munu kamita lukona kulata hulu kuyaulu kanimikwa miambo ni minelo yemincha yebono amaupiro wa batu berupira nibona sibakasirisimwi 3 dhaikale ni zakalenyana sizo sa Silozi zitokwa hape kuli mshemi ufini ufiana ni bundao mwalikani mwalitabaza kwa ikale alikandekela ange ni kulitaluseza ngabana bauta mwalapala haye kuli bazibe kobazwa kakufa mitala ya skyfela lukali litabazeo likona kubaze ngwi za mifuta yetatama letalusa simulo ya lusika lwabona kamba simulo ya kalonyana ya sichaba samalozi inge chwalo makwangwa kamba mambowe mule naliwanika ubona hala faiswanso ni mutoloki wa hae wa msutu kanate fo na yopotela kwa England mwasili mosa 1902 kuzuela kwa choliso ya mule na Edward 7 wamuyemi mwamulaho ki Captain Alfred Bertrand ni muloti Adolf Jala kubea chwalo ningambela mukambanje kwa niishe kwa ndusi kota Letalusa simulo ya mulonga nisicha basamalozi amo cholo nilitabaze talusa zalindwa zene luani wanga kilimpiza malozi mwene kuhapirwanga mututu likomu nibazike zetalusa za maketiso mwabulozi sapili zetalusa zalifunga nibupiro wa matomola wamitengi yani hane kubanga nilipulao zengata lunya lwa ukaoha lwa ku luwa mutu yomumwi ni kumufetula muzike kamba mane kufungula kuli abulaiwe kamba alekiswe ingesibiyana kamba simunanu kezo yeo yes tuhu testomo isapiru ne itisize kuli munali David Livingstone abapanye butata wana iponezi mwa Afrika ni sitombo sesifeta bulalo mi inze sitokwile mutu yata sipunya ni kusihamula litabaze talusa zata sezo ya makololo mabulozi ni mwene kutezi kuli bakone kutula ni kuhapa basimulu libaluna kana kweyeo Leta usadalindwa nilifa pano zengi za mkoa zene vilete mwana haya bulozi zene ezwelanga kamita fakusautwana hande kwa sichaba sihulu kanako ya kuketa ni kuyo lisamule na yomuncha hamoho hamulaho akumaiba kwa sichaba kutubelwa kimande zechwale wani kapaleho yalubosili wanika mutafetuwa kiwa unumwa ni mata
tatira kufuna ningambela wahaye matamwala bafetu heli balubosirwanika mwamifilifili yena amaza maeso ya mulonga wa Silozi. 2. Kuikaba kwa bamutulo ni bamboela hakubeyiwa falioma kanako ilingwi bana babeli bamulambwa bosilumelume ni mubukwanu. 3. Kaohano ya batu bamange ni bamulena ngalama zetalusa zandwa yakukutisa puso ni mulonga wa Luyana ni mwene bafalelezi makololo zetalusa zandwa ya Lubale zetalusa za sipiho sambo ni mwanambinyi ni makazo za batu babamwe bakale zechwale kakulikelera mwamubu kamba mwalisa zetalusa kutaha kwa mambunda mwabulozi kuzwa Angola zetalusa za kufita kwa makuwa bapili mwana haya bulozi zetalusa za misebezi ya kutokwa yazwelo pilie zizwe kibaluti bapili bamakuwa bane batisize kutochala ni kutoha sanyali peo za pili za evangeli mwabulozi zetalusa za nyewa ene viletengi mutafulai ya pili ito lula mwabulozi kwa kutoya wa mungambata kasilimo sa 1928 zetalusa mikwa minelo ni tumelo za basimulu baluna mwabulozi sa pili zetalusa za litumelano za silezo ya naha ni mwene kutezi kuli lukene mwapuso ya basweo ni kubusiwa kibona halalili moze fitelela mashume ya silezi zetalusa za kamilatu ni za kuswala kwa baloi mwabulozi zetalusa za mitelo ni misempula za maeso ya mangolo ni za nokushimba munali David Livingstone 1813-1873 yo kiyomumwi wabaluti babasweo balindwila mulimu bane batilolwanela kufelisa kwa buzike mwali fasi la Afrika mwene kuza maesezo nga mangolo kwa sapili mwabulozi misebezi ya poso isikati ya kale ni kuzuseza pili zetalusa za misebezi ya spalo sawinela ni sa ulele ni misebezi ya kubela liuba ni kuyepa mabo mwabulozi zetalusa bupilo ni likezo za lindwa lumezengwi ni zabahali bane balwane zitukulo yana yabo luna Zambia kuizwisa mabukoba wakubusiwa kimakuwa ni kutisa puso ni wiketo ni kufelisa saluti samubala mwanaha zetalusa lichincheo zengwi zetuna zevilete mwanaha yaluna kuzwa simulo silimosani serufumana kasona tukulo mane kutofita lela kajenu zechwale kamisebezi yazolo pile vilete ngutomwa kwali kolo nilipatela nikweza mikwakwa nikuya mitano fakusilela linuka nilinukana zetalusa makanda kukapa manyando akila baniona mushemi maupilo wa haesi hulu mwakulika kuipumanela wipilisi nibuka musobo bunde zibo ya minero ya upilo wakwali nakoza kwa mulaho kiabuto kwa hulu sichaba kubonisa hande kosiya siswanela pili kuziba kosisimuluha mane mwa Silozi kuna ni mubulelelo oli mutu uziba kwazwa kwaya hakuzibwi ziboni kutwiso ya zaikale ilukila kubalona lumonyi kamba libona lelifa mutu liseli lelikona kumubonisa sikuka mwaswanela kufita mwanzila ya haya upilo wakwapili zibo ya mihato ya upilo wae baikale kona hape kulutusa kule muhama satala abona ni kuliluna baka jenu lusikelwa eza mafosa aswana ilukonisa kukekulu hafu kumaswe kupotolwa ni kupunywa matotobela mwene bakakatezi bomutwaleti baluna baikale sina mwetaluse zanguliyeli unungu wa mataba ni kumutwaleti kulatela mitala ya batu bane bakonile kuezeza sichabalikezo zende zetuna za butoko mavupilo hape ikona kutulutusa kuzibali peto za baikale ningana yabona yana ali mubusi ni mweteleli umuhulu wanaha yabuchwana nyandi sa seserese kama na akila atarusa kuli. It should now be our intention to retrieve what we can of our past. We must do this for the simple reason that a nation without a past is a lost nation, and a people without a past is a people without a soul. Taluso kikuli mulelo wa luna uswanela kuba kuyangwela zerukona kuza luna zaikale luna nikweza chwalo bakengsa kuli sichaba sesi nazibo yakosizwa kisichaba sesi latehile mibatu babalatehezi kizibo yalitaba za simuno yabona kibatu babasina moya wabutu manzu ya mwana mulena kama abihiro ekimutompei
Neil Parsons mwabuka ya hai A New History of Southern Africa, Macmillan, London 1982 PV. Kwani nakozani za kwa mulahonyana abashemi ne bataberani kukona hulu kukwambolera ngabana babona Makande maneni kubuisananga ni bane base bahulire fali mwali kaze ngata zene amapiro wabona mama haye bashimaye ni basizana kamitane bakopa na fama iso manzi bwana ni kutona ni bashemi babona kamba nibo kukwabona mi nako yeo ne batalose balitabaze ngata ne bakandekera Makande amifutafuta mwene bafumana ni kunopa tuto yengata yipitezi ne baluti walitabaza kale ne bakandekerwa matangu mwene kuipute zili tuto za upiro za kutokwa ne baluti wa maloko mashitanguti nilinguli ne baluti wa mayomboni zengi chwalo za sizo sahabubona boku kwa mutu ni bositono we nongo bamakwasha mwa hae ilibona batu basisomo sa mutu mwazo sa Silozi nibona ne bana nilizoho mamsebezi tunawo wakuluta bana kama Makande nilipulero ne lisikolo samwa hae sisipitezi mukwao wakwini sana nikubuleli sana nibanana nako ninako nikuba nilike yake yakubona neliruli ntoyende yene iti sakutwano twayelano nisepano etuna mwahala abanana nibaba hulu banana nebabulera nibaba hulu kamba kubabuzali puzo inze balukuluhile hande lipilu kusina sabo niyekana kamba maswavi ani asananana mutu yomuhulu kandekera banana litango inze kutoni wafali iso wo nelimu kwa wone utile ahulu mamalapa amangata sapili kajenu haisali babangata babasanani nichiseho ya ukandekera banali tabaza kale si hulu mwali tolopo za njanji bakeza kwikola kupyata Makande ni bana baluna ni baikule aluna selulata hulu kuteleza kwale wireless kwa silimba sasikuwa yona high stereo sound system kamba kubuha maswani swaza ma ni abulela abo ni sofa wireless ya mazimu mwangala kamba mane ni haye bakuipalela fera buka yalitabazani iti za kuikupulela kamba mtende Nyaulu kikaleto tengukisa maswe ni mukwa wa upiro one osiyo mabulo zisapili selusepile fera kulizibo yabungata balika bana baluna bataifumana kwa sikolo kwa baluti babona ni mwali bukaze babala libakale lingwi kikuli bashemi baba nkikale balaterwa kizibo yalitabazani za kale kamba mane mutomu mwendi ne basika isulerwa kibashemi babona hane basali baba inyani mikona kuli libafitire kwa mulaho kabaka leo lufumana kuli hakuna mwene batakonera kuishimbulira kwa bana beba uta mwalapa koloni akuli chwalo kubani babazi bahande kubala nikungola leo hakili bakale bakona kuituzisa kakupalelwa kwabona kuluta bana nibayikulu babona litaba za kwa ikale kajenule sekunda nilibuka zengata za mfutafuta ze ambulula litabazeo zengwi zalibuka zelu hupuza nikulu monyehela litaba za kwa ikale kizeo ze tatama the ngozwi mwasilozi litaba za sichaba samalozi ya muluti eja CBE litaba za makwangwa yabo NSA ikachana bulozi sapili yabo YW mpatu kalabo ambwanjikana yabo M sakubita na nikelako yabo WM walubita babalo balizeli lumo mwabulozi yabo N kamitondo zaluna lilusile yabo M sakubita lifasi laluna fasi la bulozi yabo N kamitondo muzibe za mulenengi yabo M mbuna mulambwa santulu wamuhela bo mwene yabo YW mpatu linako lifetuhile yabo RM mkuni simuluho yakomboka yabo elu kalaluka bundui mwabulozi yabo elu silishebo lepatezi wabancha yabo Case Veta maloko a Silozi nilitaluso zaona yabo M walubita ndumbana mwafumbaela zamunali David Livingstone yabo NL mubita bukwala wa malozi yabo K muyonda litaluso za mabizo a Silozi yabo Nyambe Sumbwa B zengozwi mwasikuwa bulozi under the Luyana Kings yabo Mutumba Mainga the hidden hippopotamus ya Mtompehi G Prince
The Lozi people of northwestern Rhodesia ya Mtompe VW Tana. Baloziland, 8 years among the Balozi ya Mtompe DEC stake. The elites of Baloziland, 1878-1968 ya Mtompe G Kaplan. Land usage in Baloziland ya Mtompe DU Peters yeva akanyizwe ki Mtompe BW Smith. Reciprocity and interdependence, the rise and fall of the colonial empire in southern Africa in the 19th century yaboka bunda kayongo. Magic, divination and witchcraft among the Balozi of northern Rhodesia ya Mtompe Bill Railroads. In the remotest Baloziland ya Mtompe C Harding. History of the Mankoya district ya Mtompe G.R. Clay. Tears of Rain. Ethnicity and history in central western Zambia ya Mtompe Wim van Binsbeng. Your friend Liwanika. The life and times of Luwosi Liwanika Litunga of Baloziland ya Mtompe G.R. Clay. The struggle for British interest in Baloziland ya Mtompe R. Sampson. George West Beach and the Baloziland missionaries ya Muluti W.F. Ree. The kingdom of the Baroz ya Mtompe A. Bertrand. Barozi Royal Establishment 1989 komboka ceremony ya bakatengo ka komboka nikufuluhera masiri mosa 1989. The Diaries of George West Beach, Trade and Travel in Early Baloziland yeva akanyizwe ki Mtompe E. Tabla. Economy of the Central Balozi Plain ya Mtompe Max Clarkman. Essays on Lozi and Royal Property ya Mtompe Max Clarkman. The Ideas of Balozi Jurisprudence ya Mtompe Max Clarkman. The Judicial Process among the Balozi of Northern Rhodesia, Zambia ya Mtompe Max Clarkman. The History and Cultural Life of the Mbunda Speaking Peoples ya Bacheke Cultural Writers Association. C. Zengozi Masfura French. Resmas Ross ya Mtompe E. Bigwin. Sares Reverse da the Best ya Muluti Erujara. Sare Jole mulozi kaufera yanyolezu kuziba hande litabaza kwa ikale ze amana ha ya haboyena zeone ni haskali rutu akibaba huru kwa banana bahai wako na kubara kakutwiso zeo ngozu imalibuka ze then sazo bara fama bizo wazona mane ni haiba bani bane banani zibonya na yalita zeo kono haiba kajenu sebale muhaku ni kutwa kulizibo yeo seba boloka mama zoho bako na kubara ze ngizali buka ze kuikupuza za kwa ikale ase bali utwisize hande bako na chwale kulitom omonera babancha kulinibona bali zibe ni kuli swala Bungata wa misebezi ituterwa kwa banana mutu asali omwinyani kuli abe ni miswalo ni kutwaela kutusatusa falapa ni mwami pateho emingwi yakwezalika za bwipilisi misebezi sizo sa Silozi sina nilizo za mishobo kaofera ya batu bapira lifasi lote sitokwa mutu yomuhulu ya sana nila para hae kulutaba na bauta misebezi ya fandu ni emingwi hape ya bwipilisi kamita mwana sanono bokafera urutiwa ni kutwaezwa kutusaba muta kakweza ni kupeta tusebezi totumulikana towa mulumaluma nako ninako falapa misebezi yengu yerutiwa bashimani ni basizani mwama haya minzi ya fapana ni yerutiwa bautera mabukuwa mwama haya aboluna mwabulozi bana base batalifirenya na kamita balutiwa misebezi yechwaleka yeo yetatama kakuya kafoba kuma fwa kumama atabona nikakuya kakuhula kwa bona kubabalela nikuli sama na mani kamba mane ni haye bakulisali komu zetuna kubani babaluwile likomu nilimu na nzemu kukaya kuhama ni kufunga likomu kwa mulaka kusebeli sali komu za mahoha kakulichaela hande kasuwepu kuota mihala ya kufungisa likomu za ngombe fungwa kusita kuchokola kusefa ni kufefula kamba kuulusa sichosesi butala sabu beki kutongomona ni kupula mbonyi kuyebula mwanja ngulu nisikuswani kutongola ndongo nilitu kutusa kwa misebezi ya lipoto kwali apehelo kusoka buhove ni kuapeha busunso kamba sicho samfuta unga ofera katokomelo ni kama kete kukoteza likota ni mashala kwa mulilo fokutomirwe poto moko wape walicho
kufulwa mukolosi hulu kubani bapila mwasing'anda mwali bakazetalanga mezi amenda nsilimo inge chwale mwamata bakamba mwali balala bulozi kukamezi kwali simakamba kwa pompi mezi akunwa ni akusebelisa mwalapa kulo yalikotela mwana hengi za kutatesa lichofa liso kamba kuyakwana bwandila kwa kutumbulisa mulilo kumamela nikulela mbutu tukamba mwana yasa liyo mwinyani yasi yezu kuli aine niena kufiela malapa ni mwandu nikubaka nyahande mwapulopala kutapisa liapalo litino nilikubo kutapisa lipiza mipika mikeke nili nwelosi ulufani asamulaho wa mikushuko ni milalelo kutusa kwa misebezi ya njimo ni abunduwi kakuya kaseo bakona kusiyeza kama ata nililimo zebana nizona kuituta nikweza misebezi ya mazo yecho ale kakuluka maselo mituto lizuma lipao mayaba miseme lyandi mafula makuko mafiero kuveta mikolo lilei lilavo likundu likamelo lichika minsi milamu masokwana lipakulo mifinyani mikeke lituvana 3 kutulali sipi vumbuti kuweza fatengili sebeso zecho ale katuvanga ntundalubeso mihuma lichapu nililepe litipa miwayo ni malumo 4 kubupali piliki lipiza nibona ndundu bazona ndondo kambwengele nkwana ntozi tubana lipiza za Silozi 2 mwabukuwa mwalitolo opposite na zanjanji bana base batalifire nyana bona balutiwa kamita misebezi etatamu kutapisa mipika ni mikeke yesu utoziwa yesu itusisiwa nikuyo ibea hande kabukwa mwalipulukelo kufiela mwalapa ni mwandu manifoku mwamandu amangu kutokwala kupukuta nikubenyi safari bulilo bwandu nikuyala hande mumbeta kwa musiyo ni kapeti miseme yasikuwa fanda ndulu kubaka nyakabukwa lika mwasi bakasazona kwape alicho kaswanelo nikusoka buhobe kutapisa nikotolola hande kasimbi yechisa kuhaina litino niliapalo nilibya na zengwi cholo za masila kulumiwanga kwa kuyolekanga lika kwa musika kamba kwa sintolo zecho ale kalicho nilisebeso za mwalapa kuselayela miloho lipalisa nili chalo zengwi za mwalapa kanako yani yalinanga kulela mbututu kamba mwanana yasa lilipui yasa toko pabalelo yechwalo kutusaba shemi mwa misebezi yengwi ngebaezeza fandu yechwale kapisinisi ya kulekisa mileko mwalapa zeo kaofela mane hamo cholo ni zengwi zengata zesikavalwa fa kili zelibelezwi kuli mshemi aliluteba na bauta kakuya kasibaka mwapila nikakuya kafoba kuma kasiyemo nikalilimo za kupepwa chwale mshemi kaofela yabalabuka ye ukupiwa kuipuza puzo yeli na tokomela hande kulutaba na baka yemingu ya misebezi yesazobalwa fa kambane hai bakalabo ya haya nitikikuli haba luti yona ulukela kuipuza hape puzo ya kuli kandi sesi mpalelisa kuweza chwalo kisikamanyi libaka kilifi bana babanga jenu bahula basalutiwi hande yemingwi ya misebezi ya butokwa yeo bana baba utiwa mwalapa baswanezi kuiziba ni kuyeza nakoye sekufumane akuli yomumwi mwanana walilimo za kupepwa zefite ya lishumi usayalelwa fa mbeta usatapisizwa mukeke fa chezi usafiyelelwa kwa mzuzu wa hai usatapisizwa litino lya paulo nilikuboza hai usapolishezwa ndiheta za hai mwamando amamu mokufumano babeleki bamwalapa banana seba utweliswa mini hai batu sebezi tutu bunolo tubasonera kweza bashemi babaeza chwalo hangata bayi kutwa mapiru yabo nakuli bapira bupiro bwasikuwa boba angakuli kibona bwazoropili kibona kuli bana babona bayohula chwalo kuyo babana tuna kamba basali tuna basi na miswalo yebonwa nikulibelelwa kwa batu sakata kakuya kasizo sa Silozi mutu ya utela bana bahaye fa mahutu kakubatima tuto ningana ya misebezi waba sinuna nikubaloya ubatise za manyando nibufuzana kwa mazazi ya kwa pili kuchwalo mane hape nikuta bana simangwe kubalisela inze bazama ya mutakafulweni kuyamutende Kinyaulu yesekenezi babamwi babana bamalozi kajenu bona banahana kuli kakubekabeka bana babona cholo baeza hande mikuti kiona kubonisali lato nisishemo kamuko wasikuwa kambazwelo pili kono abalemu ikuli baba sinya nikuba famo ya wasitepo
mwaka uhanye tatama nitazwela pili kulika kutalusa kakutala minelo yese ibono mamala pa manga jenu kakuya katuto Yesu anelo akufiwa kwa bana tuto ya misebezi ni alikaze ngwiza butokwa mwabupiro kakulatera sizo Silozi. Mina bana balubosi mwiko tu lyamakola wana siyongo buka yolu baraka jenu ki Nyaulu kwa bana babangwi bamalozi yengozu kibo JM Lubinda. Bo Dr. Lubinda basimulo wa mamunzi walinganda mwasilalo sangoma ili mwasikilitisa Mungu bakeni skolo fanangili primary school ni St. John's College, St. John's Secondary School mamungu. Bangezi kosi ya buluti kwa Kawe Teachers College, Nkuruma Teachers College, mwatoropo ya Kawe. Baezo uzwela pili mwali tuto zabo na za litopaze pahami kwa na haya France. Litopaza bo BA ni MA. Bali ingezi kwa University ya Bescon. High Doctorate PhD. Yabo na ba ingezi kwa University ya Strasbourg. Bo Dr. Lubinda. Balutile French, English in Silozi mwali koloze pahami secondary schools. Kuzwasili mwasa 1979. Balutile French, Linguistics ni African Languages. Fa University ya Zambia ni kwa National University ya Lesotho. Buka ye. Haba ingola ne bali bo senior lecturer kwa National University ya Lesotho. Nyaulu kwa bana babangwi bamalozi kibuka ye lutaluseza lichincheo zesebonwa nako ye mwabupiro bwasizo samalozi lipetuo zetaluswa hulu mwabukamo kizani zetiswa kamita Kinyaulu kamba nyembuluko bukaye ibonisa mosi zo sinyinya falezwa Kinyaulu italusa ape zazwelo pili yamboa yembo shafaza kuino waluna kono isa shandauli sizo sabatu buka ili kakutalusa kakutala manzwi ao Anyaulu nizwelo pili ni kutalohanya hande zaona. Kauhanyo ya 3 lituto za bupiro nza misebezi sinanse nitalusize kabukuswani mwali kauhanyo zepeli zefelile sito Silozi sito kwa mangi mangi ya utaba na mwala pala hae kuitama kuli utaba taluseza ngalikaze ngwiza butokwa ze bama mwabupiro wabona nikuba luta misebezi ya bwipilisi ni ya kutusa bangwi yemingwi ya misebezi Yesu anelo akulutwa bana seita lusizwe kale mwamakepe asozobalwa mwabukaye michwa nongu hani na kuilundula babanga atabazi bakuli likaze ngwiza butokwa zeta lusezwanga babasali babanyani kamba babancha kizecho aleka dasimulo ya masika ni mishobo ya batu mwabulozi sihulu lituhulu ze ama bona kasibili dhalilula habo bona zamikwa ni minero yalikutekwa batu zaswalisano ya batu kamba bapepezi mwamba yabona kamba mwamukoa wabona zamila ni litumelo za sichaba samalozi zabutu sakata ni zazibo ya situndo sa Silozi zamikanga vishi yeko na kutusa kwa likalafu za batu kamba zali munanu mwali nako zengwi za manyando sinachwalo ingefani mutu haipumanabu buhure nisipatela haiba mshemi kamba muti wabana waiziba chwele harusa tokomeni hande lutafumana kuli Nyaulu ilu libaza kamba kulupaleliswa kuluta batu kuluta na beluta mwala palika zetokwa kakuya kasizo saluna luko na kuyaulu kafela ni kulikanyisa ka liuluta minelo emincha yerubona kwa balichaba ni kufulalila zengwi zendeza sizo sahaboluna mwaka hanyo ye kunyakisiswa minelo ya bupiro waka jenu ni kuipuza puzo yeli na kibabanga atababasala lutanga bana misebezi ni tuto za bupiro kakutala lituto za bupiro litabazeta lusizwe mwaka hanyo efelile lirubonisa hande fokuswe okuli babangwi kwa batu base batwaezi kupira sikuwa abasatisa kuba ni Makande kamba lipuisano ni bana bebauta mwamala paha bobona kamitana ko yabona abafumane afandu kiyakufereza fela fakutereza kwa waile kamba kuitabisa kakuba Libuka ni mitende kamba kamukwa omu konomihe lulemu ekuli zibo yalikaza buto kwa maupiro kamita ifumanwa kubaba hulu Makande ni mwalingambolo mshemi yasikatwa yela kuinanga fafasi ni bana bauta
mwalapa nikuambolisana nibona hakuna mwatakonera kubafera zibo yali kazeo za vupiro. Hape bana babauti wafali isole lichwalo kamita habana kufumana hande kolo yakubuzanga lipuzo za butokwa mopiro babona. Ipatiso zizwe fatabaye libonisa kuli mwinelo wo muncha utiswa Kinyaulu yesekene batu bakengesa kulata hulu kwabona kulikanyisa mobaeze za batu babamwi berupira nibona sibakasirisinga kamba mobaeze za batu berubonanga nikubuhanga mwa maswaniso ali papali zeboniswanga mwa wireless ya mazimu mwangala. Okumwi hape lokali kibuzwa fera baluna batu ni haye Banyaulu isiyo fatengi lukeshebisa musebezi waluna wakuluta bana bakengisa kuli alusabona kamba mwendi alusika ikolwisa kakutala butoko baona bana baluna sebakonwa kubapanywa nindi yalaze zesepile fera kufumana likelezo nilitaero kwa batu basi babasika bapepa baluti bamwali kolo nibakutazi balinzwila mulimu mwalikeleke lishitangutile lili kwa alai wa wanyina wae wene ndiala uyupeko babangwi bapumela mibali ndiala mbayupela kuwanyina wae taluso yalishitangutile ukikuli ndiala witu tangana kuboma heyo ngumwi mane selifu mane akuli seliba ama ekonomi inze luzi bakuli bona basapire bakibashemi babona lukona kubulela choloka kuli bashemi bao abasayisa piro kwa musebezi wabona wakubaluta nikubalaelela kaswanelo nikatundamu mwapo ya Silozi kuna ni hape nipulelo yeli ngana ifumano kamita kubabamwe sihulu kubaba hulu mwakwambolisana nikubuisana nibona ngana tanu kini tululi kulingana yechwalo kiona yesepiwa hailingana ya kuipumanela kamba ya kuisimululela ngana tokuwanena hangata eswalehi handemi haina maemu atile tuto yali kaza vupiro yona haina nako kamba sibaka seto mezu ikamba kulukisezwa ikona kufiwana ko ifika mba ifi mutufai kutwela fera kuli kiswanelo mihape kubutokwa jere kiona kuli mutu ukona kuluta bana ba utamwalapa kanako ya musiha alikamba ya manzi bwana fokungimane hape ifiwa kimishemi muti wabana asale muhile ufokoli bobumwi kamba kutokwa zibo kwabona mwalikazengu za kutokwa chwele ufumanela fatengi sibaka sakubafa manzwi atuto ni mamero apezo sa Silozi asihanisi nikamuta mutu kuba nitwaelano ni bana bahaye nikwikambolera nibona kamwala tela kaufela kiswanelo kamita mwana kutwa kulukulwa hande kwa pilu haenzi fapila mshemi wa haye kamba haye mbami kwa tukwa mshemi nikwikambota niena ikawa wamuna kamba wamusali tabafira yalukela kumamela kikuli aine nikubulera ni mshemi wa haye kalikute isi nikuweza inge yabulela ni mkoma nyinga wa haye kamba wasisomosa haye hape uswanela kutalohanya hande mwahala litaba swanela kuikambota kuzona ni mshemi wa mutu nizengiwa kuli kimwila kamba kashwao kulitumusa papila mshemi kakuya kasizo nikaminelo ya mama haye basiza na kamita baatisa kuina nikusebelesa na hulu mwamisebezi yasisali nibo anamoyo bashimani kamba batangana bona baikeza sikoti nikutusana mwamisebezi yasina nibo alume munda tabona bahulwani babona nibo maluma abona ona mwanako yeo kimona fokungwi moba panopela ngana niziwe yalikazengata zekona kubatusa mopiro hamo chwalo nikwituta misebezi bukwala ni makete hape wo kimwinelo tusamshemi kulemuha bunangu walika kamba butimbi bwabangwi kwa bana bauta bukwala kamba busafa bwabona kwa kweza misebezi yefutana Manyalo ni mafulofolo kamba bunya ni buliti kwa kweza ni kuswalalika kwa bona tukufalelo ni tisezo ya misebezi kamba muchokwe ni bunolo mwa mazoho abana babautiwa mwinelo wabazi babatu babangwi kajenu kuli kuti kiwavupiro wasikuwa wona hautokuiba shemi kuli baipeya hulu kwa piru kutokwa wakikambota ni bana bebauta mwa malapa abona kimwinelo tisakuli mangi ni mangi malapa abe nitakazo ya kuipira upiro wa haye mutakafululele kakwezalika kamwe mulaulela fela piru ya haye kusina hulu puisano mwahala abana ni bashemi ape kusina kusupeza baba utiwa sikuka sanzira ya vupiro
kimu kwa olutabulera kuli kikupira kusinamulao chole akulukomokisi nikamuta haye bamwala paleli nani mwinelo wa mfuta ochwalo kutokwa kuba ni kutusisano kono mihe sizo hasiro isona sitokwa kuli bashemi ni bana bala palililingi banofa na nazibo ngana likelezo ni miupulo kakuitusisa puo yabona yasizwalo puzo yo mubali akona kuipuza yo nacho anonkiye kansesi nyaza hala mwasizo sa Silozi famu inelo wo munde hakalo kisifi seti sakulimane baba mwikakulu nakajenu bautu hele ni kuyaulukira mikwani minelo emingu emicha yebanga kulikuti kiasi kuwa yefumane hakubali chaba kili bakalifi leti sakuli baba bakale kukeshevisa kamba kulika kupichuka musebezi wo balivile wakufa ni kuboni sasi kukasa bupiro kubabanja kali tuto nilikelezo zeswanelwa kufiwa mwamalapa aha bobona esimwendi Nyaulu yese bakenezi kakutoloka kwabona kama fosa mwinelo babiza zweropili hai bakuna nilikaze ngwi these palelisa kamba kunyefisa bana bamalozi babanga jeni kulatera nikubuluka mukwa wani wasizo halunyaki seni katokomero miru bati seni hamo kulikanti luli kili ntomangi zeba paleliswa kweza lika kasizo sahabu bona babangwi kingi abasakoni kuba ni mwinelo wasizo ibe mwama haya boluna anguluta utoya kamba mwali tulopoza njanji mubali chwale wako na kuipuza puzo yeo ya maferelezo kakuli kwazi bala hande kuli hakibana bamalozi kaofela base bayaulukile ni kufulaira sizo sahabu bona kusafumane ababangata babasasibuluka ni kusisebelisa mwamalapa habo bona kamba babalika kamubakonela kaofela kweza chwalo mwali bakamubapila akiswanelo kunyaza batu kamukana busuleni kakulilwa ziba hande kuli baba nkubona basawo mekile nikukuteka sizo sahabo bona lituto za misebezi kiwomu mwi hape wa mitomo ya buto kwa maupiro walu na bokamun mwamakepe asi ilwe kwa mulaho mwabukamu seruboni kuli malozi bafumana kuli kinto ya buto kwa kuluta mwana misebezi ni miswalo kuzuelela kwa wanana kwa hae tuto ya misebezi sina kukena sikolo kamita ikaliswa mutumane asali yomu inyani asano nobo kafela baba sautiwa mwamalapa abashemba bona kamba moba anguka batalusezonga kuli mutu yati ile kwa misebezi mutu wa mazoha amabeli kamita ulumbi wani kutabirwa kibatu bapira nibona bakensa bunde ni bukwala wa misebezi ya ezana Jere haili na kulonda kamba yana ni muchokwe kwa misebezi yena ubiraelwa ni kunyefulelwa ndembo ya hae kamba likesha la hae fa musebezi nako nako lemuswa kama mela kulikuwa pili konja yo nyanda ni kuyo chama sipa alitakaza hae utoboselwa kuli kuye utabya yo inyaza kakuli utayoba mfuzana bungata babana bamalozi seba utwire ni kuzibata ruso ya puleleli berekera kamuso bupiro kimasunda puleleo yetumira hulu mwabulozi ile musabatu kuli bupiro bwakwapili bukondiswa kibaba sebeza katata ya mkusi nikatundamo kusaitepereza mwamisebezi ni mwali kaze ngwichwalo za kuipatela ni kuitukiseza bukamuso bobunde puzo ya buto kwa chano nkiyeli na lunaba shemi baka jenu lusana ni chiseo nitokomero ya kulutabana beluuta mwamala paha bolu na misebezi kaofela Yesu anela kwa aswabisa luli kule muhaku likajenule babangwi kwa bana bamalozi sebanga fela kuli kuitusisaba nana baba uti wa mwasi bakakupeta misebezi yemwe ngikubanyandisa kamba kubabea kwa joko ya bukoba mane kufumane hakuli bashemi baba nkajenu kabufokoli ni kutokwa kutwiso kwa wona sebakona kungongole hani kutwa butuku kwa pilu haiba bayobihelwa kulifo kumwe baluti babana babona kwa sikolo baituisanga bana bao kweza misebezi yemwe ya mazoho ya kusebeleza sikolo kamukwa ni muhupulo wa kuitusa ilibona ikona kuba misebezi yecho aleka kungwenjula kamba kusheola buchwa kukenisa sikolo kubabali alichelo za sikolo kulilimele ni kuhula hande kupumbula mibisi alikota ni kutemu na machachani mwasi bakasa sikolo
kukenza nikufira mwasi bakasirisi sesili mwahalapa tero kamba kwa mandamino wa sikolo kumweta buchwangi wakuyayisa malapa nikululesa mandu nilimbuzi za sikolo kukampula makwese yakuti bisambi bisimasima bifumane ya mwapatero ya sikolo kamba mwamikwakwa ni mwatunzira mwasi bakasewa kwani nakozanza kwa mulahonyana si hulu mwalikolo zefumane ha mwali bakaza matakanyani misebezi ya mfuta uo neengi wafera kuli yalukelwa kwezi wa kibana basikolo kutiso ene elichifate nkikuli kikalule ngwi ya butokwa ya tuto yabona ya uzavupiro mwabulozi chwale konoka jenu baba ngwi baferera mahali mbali liko mulichire mabere batili kwa fosa halami kikubukoba bali kiunyandisani kukataza banana kabaka leo nako serufu bana baba ngwi baba hula kamuko wasitepo kakulele mala ahulu kwezezwa lika ni haye bazini basone yako ikezeza ilibona bana baba chwalo bakona kulesela mshemi muna muhulu kamba msalimu muhulu yaba utamalapa kamba muti yo mumwifera yo muhulu yeba pilani yena inze afufulelwa kutandanisa mungendenge anosi kono mibona basali kutandabala inze bamutali mezifera utatembuka anosi kono bona baitulezi mane kikoba saisi mwana yae kupulisa isaliye na kutusaba shemba hai kakuba imulula kwa misebezi yabona wata bisa nikukatelehwa kibona baba ngwibaeza kuli kakufumana nikubona kuli mwalapa sekunani mubereki kipeto selichililele abasala takuswala sesingwi ni haye bakutapisa mukeke wa chezi mutu kamba kufiela nikukenisa mwabulobalo kamba fandanduro misebezi kafera sene rafera nayo mubereki kuli aiswale mwaka mutwa sina muzike utalemwa hape kuli kamita mutu yasikatwa era kweza misebezi mutu yatwa ezifera kunona manga watoze kulikonji fera kubulero nga kuli hamutape kwa mazoho muntahe mutocha muta akayo ipumana fali iso leo atokwiwa nikuhapelezwa kuli aswalisane hamo ni bana bahabwena mwamisebezi yabwipilisi ni amalapa yena utai kutwafera kuli wanyanda kamba kuli kuti ufetu alikoba mane ukona kukala kweza mahangi kamba kubanikaelwa na kalisino halumi wa misebezi kibaba hulu bahaye kamba kungala fokumimu kwa o utiswa Nyaulu nikutoloka kama foso muinelo wa upiro wo bizwa ziropini mutu ukona kunga kuli kikubonisa kusazwela pili kuitusisaba na kweza misebezi ya fandu kamba misebezi ya bwipilisezo yechwale kanjimo yabundui ni ali business sina mwama haye ahaboluna mwabulozi mutu ukona kuikolusisaku mwapiro ya haye kuli kulutaba na miswalo nikubasebelisa kiko afetula makoba mina hanu yechwalo kamba maikutu achwalo akona kutela mutu haiba anahana kuli mwendizwelo pili nitukulo yanaha litalosa kutuelisa bana misebezi kwebana ochanga fera licho nikuno ipapalelangana kwa kaufera kubani baba iswale zili waeleza mazimu mwangala babonanga maswani swaza ma batu baba utabana baba saswali msesingwi bakona kweza malikanyiso nikubata kuli ni bana babona basike baswala sesingwi fandu kuli baikole fera kubapala nikwelemba msiali mwa wapano onachwalo kutikiona baitai kutwa kuli bainzi mwambombolelwa mi bachankwaya koloni akuli chwalo nto fa sepo yebonisa kuli mutomo wo wasizo wakulutabana ngana ya misebezi usatile kikule mwakuli Nyaulu yakusalutabana mukwa wa miswalo ifumane amwali toropo ni toropo nyana za njanji haili mwabulo zitota sihulu mwama haye aminzi kufumane akuli bungata babatu basatokomera hulu kulutabana babona misebezi kakulatea sizo sa Silozi maneni hayi babana basikolo basatokwiwanga kuli bayotu sanga kwa misebezi yeto kwa kwezwa mwa haye fale haba kutile kuzwa kwa sikolo kamba mwana kwa yalipumulo lusikelo opola kuli mwendi kimalozi fera banosi babale mwile butoko wa misebezi mwa upiro wa mutu kibatu bamisho boka fera yalifasi lote ni haye babona makuwa basweyo berunga kamita kuli balufitela kwa ule akulu kwa kuzwela pili batokomera kulutabana beba uta misebezi ya kutusaba shemba bona mafura Frenchman bona mane bana nipulele le traverse la srente taruzo kikuli musebezi kibona bupiro bwazuho yende yeo kintu ebonisa fa patalaza kuli mwinelo
obabiza babang'ataka jenu kuli kiwabupiro bwasikuwa kambazolopili aulwanisani ni mukwa wakubata kulutaba na misebezi ya kutusaba shemba bona mwasi bakaseo bauti wakusona ntofe yerutanga kuli irwanisana ni muinero wazolopili mbane ni muinero wazizo Silozi kikumbindanisa bana inge mutu yasebelisa mapantiti kamba bazike kakubanga ngamekanga nikuba ne la misebezi ni mishimbo yeba pasa yeba kafita kale fanako yakukona kuyeza kweza chwalo kikuziyeza bana nikuba zbafisa sichaba Silozi mina matiela mafalingi mambumbo yali ambaye buka Nyaulu kwa bana babamwi ba Lozi yengozu kibo JM Lubinda kawanyo ya 4 tusano ni swali sano mavupiro kalo ya bulalu yakawanyo ya pili ya bukaye iru upuza zamkwa wakutusana ni kuswali sana mwali kaza vupiro wone wa umamelwa hulu nikulaterwa kibungata wa batu mwabulozi mwaina kozani kwa mulaho nuupuzwa kuli batu babapila hamo kamita balibelwa kutusana kapiru ilimwi sihulu mwasipepo sabona chwele konoka jenu sekubona hala kulimukwa o wakutusana ni kuswali sana mwali kaza vupiro sewuya inze ufela mane ni hawe pa mwahala abana bamba Sister Ruswafa kikuli swali sano yetile mwahala mutu ni bana bahabwena haisaliyo hande sekufumani afela kuli mwabutata wali kaze ya mavupiro wa mutu mangi ni mangi saa isepile kuitusa iliena ni musala hae ni bana bahae fela mwala palabona mane sekuna ni muvulelo oli sepasa hao liluo kamba tutu ya mwana habowena haitule lupilu kamba kuikanise zayona haisa sepiwa sina mwene kuinezi kwa sapili sa mutu yo mumwi asitamili pendeka mutu ni mutu haisepe iliena asike asepa hulu yo mumwi ni haiva mwana habowena mangi ni mangi haiponele za upilo wa hai kajenule mutu kona kunyanda kusukuluka konomi onafo bahabo kiba inze bamutalimezi fera hakuna ni omukana ya mutu erapilu butuku yashimoka kumushwela mangeke nikuba nichiseho ya kumusutela kwa tuko nikumutusa baba ngimane bakona kumweza lishia nikumusia mama nyando ahaye inze bali kima ngoma ahaye atamulyantela nyo utavaka kutamba nikubona silo unomwaha harutafa mutala ulimwifera rutanga kulibana bamutu ya sky posheka hande bakona kupalwa kufueka skolo bakengisa kutoka masherenge alitifo leto miro kibaza maisi ba skolo kono miona 4 babamwe kubona kubahabwena inze ili baluwi balika kamba mane limbomboze notile pokungimane ni hata itilela kubona kaza mapalelo ahaye kikoba saisi nimukwawani waku angola nikubabalela bana bayomumwi wabo mutu kaloliso nikatakazo yakumwimulula kwa mutiyo wakuta nikubabalela basilwa haye sewuya inze ufera bawamwise bayeza kuli ni habali bana bamutu ali mumwi habachelelani yoni yo waichelano sini bandu ya haye mane ni haye bamushemi wa bona yaba pepa haye bausapila niye na waichelano si mwandu ya haye ekonomi onafo inze bayahile ni kuina muzi ulimuni malapa abona inze abapani kamba mane inze atoma hani babangi balumela kuli kufera kamba kukobera kwa mukwani mwinelo wani wasizo watu sano ni loliso kutwela no butuku ni swalano sekutiswa hulu kikutatafala kwa bwino bwa upiro bose lupira kabona kajenu bazwela pili kutalusa kuli bungata bali kaza kutokwa mavupiro ze chwale kali cholitino niliapa likalafo delifero amalize fumano kali patela linzira ze bubebeza misipili emiteleze to kwali tifiso selitingile efa kukenyali zo mwapokoto nikushoko mona masherenge kulifa apelule mwakuli litifiso zali tuso ze lufumana mavupiro bwaza zinizazi ni teko zalibyana zo nali linze lipa hamana kukaufera kabaka leo baba mkuluna sebai kutwa fera kuli habasa kona kuutani kuswala lubasi lolutuna kusabule limane kutusaba na bahabo bona kama sherenge nikali mpoza libyana kamone bata itakaleza kambe lika lisaipumane lakabunola ni haye bamama haya aboluna anna haya bolozi mangi ni mangi yali muikoneli nikuba muipumane litabandu ikamba mulimi
saati sakuba ni lukato kamba lukokoto kwali kaza hai libaka kikuli ulemwa ande kuli onafa kutulo ya hai kamba faselo sa hai fo kifo naniye nafase pile kufumana sakupilisiza lubasi lwa hai faten hafa mutu kwali kaza hai fo kumwe kikushaleka fela mihape onafo kikasiwela ulemwa hakuli unani kuitusisa kapa valero nikatokomelo selo safabundu ibwa hai kamba sicho saa kutuzi famifufuzo ya unjimi bwa hai isi ngushanda wala fela kuyana batu ingi ya itiba kucholo mane hape ni kwa misebezi ya mazoho yechwale kabu yahi buluki bumbuti ni bubeti kajenule kubiza batu kuli bato kusebeleza kukulimela simu ya hao kasikekele kukongolera lapala hao kamba kukululera ndu ya hao hangata konji kubaswalisa cherete mwali zoho mane babangata lwa utwanga haba bulela bali zama hala alisaliyo nakwe kiza kwa ikale kajenule ni haiba kukalima mkolo wa mutu kamba sikochikala sawahe nufo kumwi ukato kwa kulipiri umuli fema shere kusebeli sa spani salipulu zama hoha sawahe kamba kukalimali limisoza hae ze chwale kasikekeli ni mawengi konji kumuli fema shere kukalima mungomo wa mutu makuyo apehera ni kukondolera buchwala hae siku mulifa pili mashere mikwayani abaikale chwale kakufunda ko mumamulaka wa mwana habo mutu kamba kwikungela sipawa na sahaye mutu asika sikupa kono kakuvala fera kuli kimwana Yesu hakuna satani eza mane selisi landurwa nakwe sishemo nikufana niko na sekuya inze kufukuzea mimwana ko yeye ruli kuyona kajenu mutu sakona mane kushwera muna likaza mwana habwena nikulimiza matika kuli hali nyamatalwi hali boni ungata lichiwafera kameto jole kambe tusano nswali sano lisatira hulu mahalaba na vamba kamba bamukoa walimu kambe muna neusike wabatenge ahulu kakuli mangi ni mangi na atanga fera kulilulula mwana habwena niye na kila hai lakona nikulukela kumutusa maupiro wa hai mane hape na ataba nichiseo ya kuli babalera katumero ni sepo ya kuli litamutusa mwana ko ya mapalelo ya hai sina musali ya nyezwi mwababalelwa liluola muna hae leli batusa buberi bwabona mwana wahe nukambe ubalwa kuliki mwana hao niwe na yeo kona kusepa kui imulula mwanako ya manyando ni mapaleli yo kona kuluma kukwezeza musebezi kamba yako na mane kupulisa kangana nikalizwa hae kukutusa kamwa kone la kaofera kaku ya katatu ya piru ya hae malozi baikali ne baitulisa ngapulelo yeli kupepa kwa wahenu kikupepa kwa hao fone bulela nitiluli kaku ya kamwinelo wone bananiona mitengi yeo kakulikanisa manzo ya pina ya National Pichen Kazembe yeo pezwi mwapo ya sinyanja yebizwa vamahala vinata kajanu nilipulelo zemwi zelu itusisa halubiza bana bahaboluna selipaka kuchincha kwa bwinelo bwaluna nibona nimolwa ngela baba nkulu nase baatisa kuituisali pulelo zechwale kazeo dhefilwe mwa mkoloko wa pili woli kwa nzohoto kufita zeo zemwi dhefilwe mwa mkoloko wa bubeli woli kwa silio dhene itusiswa hulu kwa mazazi ani akwamula honyana moba bizeza baba mwibana bahabobona kajenu 1 mwana bahula ni bakakamba mwana mnyanaka mubizezo wabaikale kwa bana bahabona mwana ake kamba mwanaka 2 mubizezo wabangwi moba bizeza wabangwi bana bahabona banyani babondate kapa bahulwani babondate mubizezo wabaikale bondate kapa bashembaka mubizezo wakajenu mwana abanyani kamba bahulwani babondate kamba boma mubizezo wabaikale munyanaka muhulwanaka kaizeraka mubizezo wakajenu banyani kamba bahulwani baboma mubizezo wabaikale boma kamba bashemi baka mubabizeza baba nkajenu banyani kamba bahulwani babokuku bukaizera bokuku mubizezo wabaikale bokuku mubabizeza bakajenu bahalizo baboma kamba basali babondate mane babangu basabonisi hande likute bali boma bamutose mubizezo wabaikale boma kamba bashemi baka
Chwele lutale mwakuli mubulelelo woitu sisi wa hulu kibabamwe bakulu namazazi ofirwe mwamukoloko wa pili ubona haza moya wasishweka woli mwapilu ya mutu hata ekutwa kuli kuyena kuti kubuto kwa hulu kutalohanya mwahala bo mahe tenyene nibanyani kamba bahulwani babo mahe mwahala munyana hayo akopanezi niye na kubo mahe ni kubonda tahe ni mwana abanyani kamba bahulwani babo mahe kamba babonda tahe ketulo nyana ye pona za fatengiyeo hangata izamaela hamoho ni mupilisanelo wa mutu yo ni bana bahabwena kamitalutale mwakuli bani baba barakuli ki bamuko wafera bako panezi nibona kwatukonyana nakubanga kamba kubamuhera kamukoswa nelela ni bani baba barakuli kibona basipepo sahaye luli babe ile fapiru ya haye banga kuli kimala alimangu kuswana inge cholo mutu hata bizamwa na msala haye wakupepa kumuna usili mwenda kumongo kikubonisa ketulo baba mhape sebatwaiza ulukubiza bana bahabona kama nzwi asikuwa atarusa batu mwa pepezwe hamo mwarusika wabona manzwi achwaleka aunt uncle cousin niece lutu anga talipulelo nyana ze swana nizeo ze tatama bo aunt bo uncle bo cousin bo stepmother niece waka nephew waka chwele kono batu baikale bona manene bayikutwa lukui nikuzama ya milili kubizama hemutu yasika mpepa kono inze ana nisi sishemo ni loli solo tuna kuyena bakensa kunyala kundataye kuli me wa mutose kubulela chwalo nekungi wakuli kikashwa kakatuna mi batu ne batanga kuli kikushenda mushemi puzo yalo kwana ni kuswanela kuipuza chwano nkiyeli kanti mwinelo omuncha uta kanzira ifi sina hasa kutalusizwe babangu bakopula kuli chincheo ye itiswa kikutatafala kwa upilo bakajenu kono babamwe bahanyeza libakaleo mi bona bafumana kuli eshe Nyaulu fera yese ikeni mwa upilo baluna yeru fulale lisa mwinelo wase haboluna kinitiruli kwa utwala kuli ye mingwi yamikwani minelo ya upilo ya bukuku baluna aisana pakani kambandao mwa upilo bakajenu mi aisa kona hala kulaterwa nakwe kono ne hakuli cholo lwaziba ni kutwisa ndende kuli mikwa ni minelo emingata ya sizo saluna isa kona hala kulaterwa ni kubulukwa sina mikwa yani yelu tusakutisa masika haboluna ni kulufeza bumwerwa kakuya kamukwa wasizo sa Silozi batu baliberezi kutwana ni kutusana hande mwa pepezwe mwamba yabona kamba mwalusika wabona nikutwela na pirubu tuku mwanako ya mapalelo ni maziyezi ako nakutahela mwana habo bona mane mukwa osabona ala hulu kutia ninako kiwani wakutwela no butuku mwanako ya maswenyo achwele kamafu ni maziyezi amifuta emingwi atomo isapiru kufokola kamukwa wakuswalisana mwalikaza upilo hangata kutiswa kibu ikupuli bose bukenezi babamwi kuluna kajenu kivumai kubona kuli lukatolo tuna nikuti mana kimikwa yese ifumanwa ahulu mwa minero ya batu babangata ni haiba kwa Baisraeli ni baluwi balika mafumu ya kono ni haki bachwalo luswanela kule mwakuli haki kwa malozi fera kwa kufumane ya chincheo ya mwinero ni mwamisho wemingu yeru ya hile niona mwana hamo kuchwalo malozi baikale hane banyazamu kwa wakutimana nebaitu sele chitangutireli musiulwa kakawangole musiwana kawa sishemo taluso mwasilozi sesi bulelo akimangi ni mangi kuli mutu yakupiwa mi halatula kuli hana ungi wakuli unaningole yo nebamushenda kalishendo la ngwanyama kamba hakaloti haili yakupiwa mi afana ulumbi wakuli kimutu yasishemo yalata batu Nyaulu ya upilo wasikuwa niyo naitilo fulale lisa mkwawani wakuchali likahamo kuikavela siselo ni bufumu ni bana bahaboluna mwali tolopoza njanje kamita lulikanyisa minero ya upilo ya makuwa ni ya balichaba babatavela hulu kuipila mutu ni mutu alinosi ni bandu ya haefela kabaka leo kutwela no butuku seiya inze iba yenyinyani kwa utwala kuli kuzwa kwa simulo sizo sa Silozi silutaba tukuli mangi ni mangi
abe muikonele sinalishitangutile tata mahali talusa wayoya ukulimene kukumbele ni kwalikeni taluso kikuli haunzo opila unoitimela mukumbeleti waswabisa lishitangutilewo libato liswana nilani nelili kubiwa ni kubukubu ni kulemalemena leo lona litalusa kuli kusepa kufiwa akiokunde bunde neitaba kuipilisa kazabu ikoneli bwa mutu kuiswalaswalela linako lifetuhile lulikiniti sinabo Robertson mukuni habatalusa mwabuka yabona yebafile toho tuna yataba yeswana nipulelo yeyo kakuya kabupilo bose lupila nako ye sekulita ata hulu kumubeleki ya utisa bandu ya hae kasi chosa kuleka kuipulukela ni kuinela lubasilo lutuna afalapala hae kono mihi inze asina sakulufe pisa kaswanyo hape kutata luli bana bahabwena baise pise ahulu kulikie na yatako na kuba umwene na mabutata wabona kaufera mabupilo kono nyakulichwalo sesa kona hala kweziwa ninako ye kikubonisa lato nishemo kwa bana bahabo mutu nikubatusa kuya kamwaswalezi mutu ni mwakonela hape lwazi bakuli kutwela no pirubutuku mwanako ya manyando maziezi ni mapalelu ikinto ya butokwa ahulu kulu nabo kamuntu kulibalera kamba kusiroka bahenu ni bope piro ni bona mba elingwi fani au sapira hande au salena ni kuchako be kamutwa kikuipatisa umai kwa pili mihape kikuekeza kwa mkwa wakutokwa swalisano hande ni babamwe wobona hala kuliwanyaza hala mane upiro ase wipa mata chwana kifona fokutokwa alela he kubonisa ko pano nisemo mwahala abona bumaswe kikweza alika kutulatikanywa halutanga mitala imbeli fera lutabulela chwana kuli inge kufana kufiteza tikanyo mutu asa tokomeli kunyakisanga handele fa banjanga kukona kumbota nisakapini kuitombola kuli na kina muya munweni wa abana bahesu kamukana kaini kai ko bafumaneha babato kwali tuso kikuipa musevezi kalishano kamba kuipuma mutu iliena buniti fera fatenki kuli mutu afume amani hako nikupeta witamo uchwalo mapalelo hako nakuba kwa abana bahabo mutu kiamanga ata hulu hape afeli mi lusika lwa mutu kolu yakolu kuwa kilo lutelele hata abalamane kukafela sipepo sahaye hape licha chamba zefu manwa maupiro wa mutu kizenga ata hulu kauhanyo ya 5 puo ya sizwalo bana bahesu mina bana baliondo lyango lya sira ngeke lya mebebi lya muliro kule lyondo nokondo mana sima mungonda mwana hayalo na ya bulozi fasi lalo na fasi la wonda talu na halama fasi lende kilona kimolu pepezwi molu hulezi balicha bani habakali nyaza kuluna kili fasi lelo lata lina ni mishitu mabala linuka ni misindi kuluna kwa lilikana buka ki Nyaulu kwa bana babamwe bamalozi mubaliki nanda tyamboto kala lukasirumba puwa Silozi kiyemwe yali puwa zetu na zetu ziswa mwana haya haboluna kajenu base baize lipatisiso ze amapalo ya batu bapira mwazambia kakuya kamifuta yali puwa ze bautwa nikubulela bakakanya kuli nako puwa ya Silozi seyutwisiwa nikubulelwa kibatu bafite yalikitize myanda emilalu babankulu na mwendi abasikale muhakale kuli Silozi sibulelwa nikuitwiswa mane ni kwabusebwa wa miseto yana haya Zambia sinachwalo mwabuchabera kwaka privi yeli kalulonyana yana haya Namibia ni mwali bakazengu zabo kazungula mwana haya buchwana hape lusikelo ali balakuli kiyengu yali puwa ze supile za sintu ze kutekilu ya hulu kimubuso wana Zambia kakuliketa kulibezo na zifela ze tuziswa mwawaye siachaba kwandu ya mafuko ndu ya sarubebo ni mwamitende emingwi yeza maiswa kimutai wo mungwi wa muso osweli musebezi wakwasanya Makande mwana Silozi sirutu amali kolo zengu kakuya kalibaka muri fumaneha hapi kiyengu yali poza sintu ze tuzwa hulu makuluta aba hulu kubala nikungola amali kolo za busile baituti ni bangoli babamwe balibuka baba ezizeli patiso zengata ze amaswalisano elitengi mwahala sizo ni puo sebale muhile nikutarusa kuli sizo kamita simbanda mi nikuitinga afa puo yebulelo akimushobona nisizo seo
mwavupiro wa batu puo kinto yerutava panyani mukolo silei ngolobani koloi kambasi kwechikala mukushimbiru elika lerutabiza kuli kisizo puo hape kimutomo wasizo fosilanda sizo siziwa ni kuzibahazwa kapuo mi batu bakeshebisa kamba kuswabera kuitwisa puo ya habona bakeshebisa ona chwalo niso nasizo sabona mi basi isa kwatasi mungoli omwe Libuka zalitabaza kuikupulera yazibala hulu ni kutuma mwali fasi lote mwanana haya Kenya yabizwa ngungi wa thiogo utarusa kuli hakuna sisi fosa hezi fakuituta ni kuchuka mwali poza babamu kono lusikelwa eza chwalo kamukwa kunyefula ni kusinyazwe lopili yapo ya haboluna luswanela kutiseza lipoza luna ni kulizuseza pili. There is nothing wrong with knowing other people's languages, but this should not be based on despising and destroying the development of our own languages. We must be masters of our own languages, develop them. New Nation, August 23-29, 1991. Page 11, A Question of Language Interview. R.M. Mukuni, 1975, linakolifetwe, Nexam, Lusaka, page 33. Chwale, kono, halutanya kisandende, mikwani minero ya sichaba sana koye, lutale mwakuli, babangu kwa bana bamalozi, sebana ni Nyaulu ya kutabela hulu kuitusali poza babangu, kusia ya habona. Yeba konka mane ni haba bulera ni malozi babangu. Batabela hulu kuitusali poze bulera wa mwali toropoze tuna zanjanji, si hulu sibemba nsi nyanja. Bai kumusani kuitumba kabunangu babona, mwali poza babangu. Lukana lwakakanya kuli malozi baba yeza chwalo, mwendi bona, banahana kuli. Kakubulera si nyanja kamba sibemba mwabulozi babonisa kuli bazwezi hahulupili mi bashapukili babata hapi kuli batu baba utwa bazibe kuli bakile bayo hata nikupira na kwetere mwana habukuwa mokubule wali pozeo mane baba ngibaeza kuli basafula ila fera mandu ni mara pa habobona nikwipumana mwali toropoze tuna kipetu se baswabera po ya habobona abasata vera mane ni haye baku utiwa inze baitu isayo na abazama ya mwamkwakwa bangafera ku Silozi kipo yefokola yesika tuma mwana ye tuswa kibatu baba sasi yalezi baba sikazwela pi 4 kulibalwa kulizibo yakubulera hande sikuwa kamba yakuchuka mwapo efinifi ye tuziswa mwali toropoza njanji akisona sisupo sazuro pisi nabo RM Mukuni habatarusa kabo kuswa ni mwabuka yabona 21 kubulera sikuwa sesinde hakutarusi zwero pili kakuli kunani baba sazibisi kuwa baba zwezi pili. Twale mukwa wo waku yaulukera kwa akisa ni kutumisa lipoza babangu kusia ya habo mutu ufumane ahuru kwa babancha mwali toloponya na siuru fama fuekero ni makwerero alimbasi mwamisika ni mwamipanda ya macho alasu kuwa mwali ofisi za mapokora mwali mota za malifiti mwama hotela ni mwama chelo amangwi alichoza kuitekela mane ni mwali patela zenu. Kintu ese eko mokisahakalo kubona kulika jenu Nyaulu ya kulata kamita kuitwisali poza babangu zebulero mwa Lusaka ni kwa mikoti seikene ahulu ni mwali toroponya nazana hayabulozi kaufera kai mwabulozi itaba mwa mungusi nangali mulunga lukuluka mbakaoma kipeto bana balu na sebati sakubulera fera so na seo sakwantilima po yabayenyi mwana mwabulozi kamba ya boma fitanzira babatile kutopota fera kamba kutoberekera kiyo na ese fetu ile kubasi kuwa sabona seba pyopyola ka jenule ape babamwe ababata ku italifisa kamba kubulera kamu kwa osabona alise handeli kute kubaba hulu kipeto baitu isalu limi lwamali toropoza njanji inge chwalo mtangana yale kisama tikiti fama kwelelo alimbasi kamba mulongi ni mutelisi wabaza mai baba kupaku kwela mwamota ya malifiti kutiki kubonisa kuliena hana sichweka kamba mwana mola kumutu mane hape sekule muhirwe kuli nibona baza mailuli kasibili sebatengukire maso kuitwisali poza babangu batu batenge baeza kuli basakwela fera mwambasi yezu wa Mungu kuya Lusaka kipetona fo Silozi basi kwa mwahano bachinchalo limi nge abahanisizwe kamba kukonkerwa kuiliswa poya habobona ni haiba kule kama ango ndongo kamba mwanja walutenda onafama ndanga mabapa nisikolo tunasakambule kamba fakande kuti onafo konji kubulelisa mulekisi mwasibemba kapa mwasi nyanja
lusika botoka kale mwabulozi seru utwa kulima lozi babangata se basweli fera kubulerisana mwali poza kwafo ko balibire muzamaisi wamba sikamba mukwelisi wabaza mayena habuleli Silozi konji fera sibemba kamba sinyanja ni hai bazi bakamba abulela Silozi bakensanya uru yese ikene ahuru akusabona hala kuli mulo malozi babangata si hulu babancha bayikumusaka kuba malozi nikakuitusisa kabukwalapo ya habobona hani kuli muntu ni hana atayo pota kamba kuyopira na kwetelele nyana mwabubemba mwabusenga mwabukaonde kamba mwabumambwe na atayo fumana tengi nikuutwa baba yahi bali bakazeo batisa hulu kubulela nikuitusisa Silozi kamulero wakubonesa nikukanyiseza kuli bakire bapira mwali bingi kapa matoroponya na yengu yana habulozi nikabanga kuli habaye zitwalo kakuli batabela nikolisa lipoza habubona chwele kanti kingi kajenuru nabana bamalozi halula ta hulu kuyahulukela lipoza babamu kusia yaluna yelukonka hayi balunyaza nikusia dasizo saluna nikutumbukela za babamu kukapala chwa nkuli bengi basizo seo seru yahulukela kusona balunyefule nikuluhatelela asamula aho wakupote ali bakaze ngizambwela wa Afrika na nilimu ngoli wabukaye nilemwile kulimisho wemingu yesa kuteka sizo sayona isabukeleza hande nyana nikusebelesa lipo zayona mishobo ya batu babachwale kama sutu bamule na mushweshwe machwana maswati ni mazuru isasweli kama zo amabeli nikutise za lipo zayona bana babangwi bamishobo yeo si hulu kubani baba itutira hulu mane baeza katata kulika kuzusisa pili nikuhulisa lipo zabona sikwata saba ituti babangwi bapuo bana hayali sutu batomile katengo wakaitamile kuzusisa pili puo ya si sutu kababiza lihotola la puo esa sutu sinaase kutalusilwe puo nisizo kiboti pani usirungo kamba borukanda na sato zaza maelela apento yengwi yese ile muhilwe yetiswa Kinyaulu kimukwa wani wakuchomateka mwapo ya Silozi manzwi amancha ali polisi sihulu manzwi asikuwa sinyanja nisibemba ni haili fomu tunatakona kabunolo kuitusalizo la Silozi kikaba kaleo lipuleo zatengi seri utwala fera kuli kimazwake kamba simolonga mane seri utwala inge silapa silolo kamba sitopia kakufamitala ya sky fera yebonisa hande sesitalu swafa lutalika jenu sekutu wali pulero zechu wale kazeo zetatama bana bamalozi mina bana balubosi imwiko tu Nyaulu kwa bana babangwi bamalozi kibuka yetalu sabwino waluna wakajenu luna bana bamalozi babangwi kuluna wena mwaiche zamaya kubenelu basi ni mubita uyonga kwa tengi kachimanga kaluna mwene balwalezi mango b bukawala lase bwatila hurufali market ni fati tishini zalimbasi bakengsa malofa sebali babangata huruma town c hane mumbona anyengerera chwalo kikaba kengi sakuliena na ese pise kuli mwendi lutamposa kwa kuchwala waluna d mpokolo wabatu na ikalezu ya huru kuli mwendi hata azu wafatengi ni pantiti wa hae akaswa na azwenga hamunyamuleka tundu kamina ni mifakele kona fakeli ya ambasi f aselu mubuza za kongole ya luna sekubona afera kuli wawaya g mubele kiafitisa mangolo kubo bwana na abatakuli kuti pili lumuboshe kiona atalu iseza lona h kajenta komboka kakuliyeha mbichani kwa msebezi waka wavumalonda i mote ya haine zama ya pole pole j kasari kanyezi kachabe hapi manzu ya mamwi asikuwa saafeturwa kamo abulelelwa kuli autwa halenge kia Silozi kajenso lutwa manzu ya chwele kao afu mane ya mwali pulelo zeta tama boma baba kinga maskono babekinga maskono mwa kitchen bo aunt
ba frying atapifa pan wo anko ba driver kamota kared la mukibero nipakirezi kuwasha ma blankets aka amangwe amanzu yaituswa hulu nakoye ase abupirwe famanzwi asikuwa kiacho ale kawa atatama manzwi yakwipangela akakufetula manzwi asikuwa kushutinga to shoot kushaina to shine kuswipinga to sweep kukatinga to cut kumakingela to mark grade kusendinga kuposita to send kukopiseza to copy kupusha pushinga to push kulaita to light up to put on some light to illuminate kuchekinga to check up on to inspect kuposapa pass up Africans kusaimona kusolomona to summons kujoina to join kutesita kutestinga to test kudrawinga to draw kukachinga to catch kumachinga to match kupanisha to punish manzwi apo ya Silozi kushutinga kikukunupa kushaina kikubenyisa kuswipinga kikufiera kukatinga kikupumba kumakingela kufalinepo kusendinga kuluma kamba kulumeleza kukopisa kulikanyisa kupusha kukasha kusunda kulaita kutukisa kumonyeha kutumbula kuchekinga kutatuba kubatisa uniti kuposopa kumamela kutokomela kusaimona kuhohela mutu kwa kuta kaka ngolo kamulao kujoina kukena mwasi kwa tasabatu babamu kutesita kulika kudrowa kuswanisa kukachinga kuswala kumachinga kuchaola kupanisha kufakoto kubakisa na kweye babanchi asihulu bana basikolo sebana ni mwambo wakufetula kastalifi manzo asikuwa kamukwa oswa ochwana ni kwitu saona mwalipulio zabona zapo ya Silozi twele puzo etuna mihape inze ili ya kutokwa yo mwana Mulozi kaofera aswanela kuipuza chwano nkiakuli kana mukwao wakuyonga manzo asikuwa ni kwa fetaula muntu mwalatela kuli auto halenge kya Silozi wazuseza pilipo ya lunakamba waifokolisa ni kuiwisa kubona hala kulika jenu Silozi sesibulelo akabusafa sesiloba kiwa ni kubundekelwa busulengi manzwe asina hande ne kwawela mukwa wakwipupela manzwe amangatangata chwana ni kufeta manzwe apo kamita utiswa kibuzwa waluna bengi bapo kusaikata zako batisa hande ni kuitulisa manzwe Silozi luli aswanela kintu yesu abisa hulu kule muhakuli po yefumile chwana manzwe nilipulelo ye munati hakalo yonapo ya Silozi sezo akanyazwa kanywa nilipuo zengwi kamukwa wakulubaluba nikupesula puo kini tululi mikwa utwala kuli puo ifinifi ye tuliswa kisi chaba sesi tuna sesi zwela pili mwali fasile laka jenu inani kuhula ni kuchincha kono kuhula ni kuchincha kwa yona ko kuswanela kuba kamukwa obona hala kuli ulumela na nikulatela mchinchezo ni mihulelo yali puo zengwi kaofela zese tutilwe ni kunyakisiwa sichaba Yesu sichaba Bulozi hali kupulise ni manzwe amatuna abutokwa abompatili Owen O Sovereign habatalu samabuka yabona English Silozi Dictionary page 18 abali a less promising development is the indiscriminate mingling of Lozi and English in conversation and the substitution of English words for Lozi even where a satisfactory Lozi term exists. This barren hybrid is seen unfortunately as a sign of education and status. Where language dies, culture dies with it, and people become a mere mass komu kutuswa ye itusa bana ba Malozi amubukereze po ya habomina po yende ye nunkalonde ye chaolerwa taruso kikuli
mukwaozwa afisa nikupiraeza onze wekeze hakiwani wakuchomateka manzu asikuwa mwangambolo ya Silozi ni haili fomu tunatako na kuituisa manzu ya Silozi vumaiki kuli baba mwisebanga kuli kuituisa simolonga sesi chwalo kiponiso yakuba mutu ya itutile puo haishwa nisizo nisona sashwa batu bafetu asimwomoto fela komu kutuswa itusa mwalikoloze nani litopaze pahaminyana ndefu manu wa mabulozi zona zerubiza kulikiza secondary lulemu hakuli bana bamalozi babamwe abasalata kuituta Silozi mane nibaluti babamwe sebaswabera kuluta Silozi mi bayikutwa kulikuti matichere babamwe babasebeza nibo nafasi kolo silisingi babaluta lituto zengu bata abaseha nikubanga kulinge abasika ituta kulikanera nibona haiba baluta fera Silozi kwanda ituze chwale kalipalo physics, chemistry, biology, computer studies, economics, principles of accounts. Kakuya kama ikutu abana babangu bamalozi tuto yapo yaluna nakoye seingi wa fera kuli haki yabuto kwa huru mwapiro wa mutu mane nibaiteleli kambabaza maisi babangu balikolo sebayinyefisa bana basikolo bane bayitakaleza nga kuzwela pili mwali tuto zapo ya Silozi sebazekela kuli Silozi sifeliswe mwali sikolo kamba sikesa abalelwa kwa palo yali tutoze baitutabana bona bangafera kuli Silozi asina tuso sinyeza fera bana basikolo nako yakwitutali tutoze ngwize babala kuli kuti kizona za buto kwa zechwale kali palo science ni skuwa baba nkwa bana balunaka jenu abasazi bahande kubala ndikungola po ya habobona kono ni hakuli chwalo habai kutuma swavi mwapilu mane bako na kuitumba akakutokwa zibo yabo po ya habona sina mutompe ngungi wasi ogo hata lusa hape 23. There are situations where people become proud that they know many languages and even more proud that they are ignorant of their African languages. Kajenu luko na kufumana kuli mwana mulozi yake na skolo uko na kubala kusinabu tata ni kubukana buka mkatumbie chwaleka the history of the decline and fall of the Roman Empire yengozi mutompe Edward 23 IBD tausa kuli kajenu solufu manakuli sekunani batu babamwe babakona kuitumba kamba kuitundumu na kazibo yabona yetuna yalipoze ngata kono mihe inze basazi bipuo yasi habobona kamba mane batu babayikumusa kakusazi balipuo zabona za sintu kibuka tuna yeko panyizeli buka zengata zenani toho yata bailingi zengozi kakutatamana Edward Gibson nikutwisa nikulatela handeli taba zengozi mwateni konona fokuli mutu amufebu kanyana yengozi mwapo ya Silozi yechwale kalitaba za sicha basamalozi yabo mulutijala kamba babalo balizeli lumu mwabulozi yabondo puka mitondo wapalelwa kuibala hande kamba kuyutwisa kabunolo kubala kwatengi kikuhakanyiha manenge mutu yapeletela litaku zamanzui sihurufani hakulikiwa kubala liloko kamba lichitangutile lingozi mwapo ya Siluyana yomungu mubulela kuli angole lingolo mwa Silozi sesi kondile kikumuzieza fera kono mihe mwasikuwa wako na kungola lingolo leli utwa hande nikubaleha muko hape wa Nyaulu oluko nakubalela kwane kulapo kiwani wasipale sakwipea nikwizkwame kama bizo asikuwa woki muko otiro tia huru isingi fela mwana hayabulozi kono mane ni mwali fasi la Afrika kaufela selu ya urukira huru ni mwine lolo ngaka jenu kulikiwa sikuwa kulimane selu batakwipea amabizo wa makuwa Nyaulu yeke ni kwasi chabakaufela kwa baitutile ni kwa basika kena sikolo babangwi kwa bana bamalozi sina kubani bane basika kena sikolo kuzwela hulupili mwali tutomane bona ne banga fera kuli linzwi ka fera apo yasikuwa likona kuipewa lona kulifetula libizo la mutu kabaka leo sekutofu mane hakuli babangwi sebatwe ipeanga mabizo achwaleka abo foloko foki taulo tawel Laisi, rice, sitimela, steam train, shati, shirt, meleki, milk, longwani, longwan, polongelesi, progress, windasi, white house, folosi, falls, waterfalls, lettuce,
lubotela botulu, mbilichi bridge, shelengi shilling, tiki tiki, palichi porridge, spanela spana, ndalamiti diamond, jeke mananwaze bwima kajaki. Kajanule mwaminzi ni mwali toloponyana zana haya habolu na selutwa nako ninako mavizo amangata asikuwa achwale kabo Jameson, Albert, Robert, Patricia, Judy, George, Margaret. Manene amangata ngata alusako ni kufeza kubalafa. Ni haya bakutumwita mamina lutube amavizo asikuwa lumano tushimwene na mavizo asilozi. Kubona ala kuli mavizo asikuwa kiona aselulata hulu ni kutumisa. Mane sololisa inge malumbati na chwale seseza na kweki kuli mutu kumubisali bizo la haira sipe pumane fokumwe watongoka ni kwikutwa kuli asika kutekiwa kono kumubizisa lasikuwa laipe ile ilie na watabera ni kwikutwa hande mwapiu kuona ala kuli nto yezi sabatu chwana Kinyaulu kutabera ni kwitundumu na kama bizo wa msho bosili kusia alu na asimo mane ni mabizo ani afa mutuli kute lasikuwa wanyani kamba abo nisakuli mutunie na selimu sheme abonda tengete ni mangete selwa siya ni kwa swabela sihulu mwali toropo ni mwali toropo nyana selwa anga ni kwa balakuli kuti timabizo asichembele mabizo achale kabo ndate lungo we ndate ngula ndate wa munyima chwalo seyauti wafela mama haemi seyabizi swafela kule aminzi base batanyali mbikwa toho kamba base bali bwerutenda mane niyo nakeleke ya bukriste neitiro ekeza Nyaulu ye kakususweza nga hulu balumeri kuipea mabizo amancha akufumanela mwabuhulu amabibere fani habanga muhato wakukolobezwa kamba wakutiseza mwatumero kabaka leo lutule pumana luyangatezi mabizo alusazibi hande kwa simuluha abo John, Peter, David, Joshua, Samuel, Josepha, Maria, Mareta, Isaya, Jeremiah ni ama mchwalo amangata mane kiona mone kutezi kuli ni namu ngoli wabukaye ni peeli bizo la silumelile nili la yomumwi wabaluti bamule na Yesu Kriste mwabibele hali fetura mwasikuwa mane nako ye seli niko mbelezi ni hakuli chwalo baba nkulu nakajenu sebale mwile kulieshe muko wa Nyaulu haulu tompi kabu ya kasizo salona sasintu kono walu wisa nikulu swabisisa kabaka leo abasabe yanga bana babona mabizo asikuwa bale muhile nikutwisa kulilibizo lelifiwa kumutu kinto yakutokwa hulu kuyena yekono amane kubapanywa nisitupasa muntu sesibonisa nikupaka mushobo wa hae hamo cholo nisimuluwa ya hae kakuya kalusika mwapepezi chwele libizo lasikuwa kumutu yomusu haliko nikubonisa nikutalusa zeo hapelo aziba nikutwisa hande kuli bungata bomba bizo asilozi ana nifasi muluhera mi hape ana nilita sozao na ze utoha lukona kufamitala yama bizo achwele kabo mwandamena munukayo mbwa mshoka banji mwanda wa mufu mtalipula mwenda bae mukatimu imuyambango mwabafu mukulwambula masiliso cholo mubali ya itakaleza kuziba hande litaluso za mabizo amangu asilozi ukona kuituta ni kuziba litaluso zeo kakubala buka ye ngozu kibonya mbesumbwa ye visual talusoma visual asilozi ye hatisizwe lwa pili kiba multimedia publication mwarusaka nibuka ye ngwe hape ye ngozu kibo mushiba muyangwa ye visual veto lokezwi babanja ye hatisizwe kiba longman mwarusaka chwele haili mavizo ane asikuwa amangata alutumbukezi nakoe aluwa tusisi kamba kutoroka hande talusozawa na hape ni mavizo amangu asilozi selwa viza ni kwa ngola kama fosisa kulimane kamungolero kamba mubizezo wo nilitaluso za mabizo ao zalo latehera mungolero ni mubizezo wo choloka liyali kufita kubulera kamba kungola hande kuli liwali liyali mwea kufita liwali mwea Mungu kufita kungola Mungu walulianganisa alulika kutoloka litaluso zao na mabizo amangu mane fali luko la tuto mwana hazambia sebato kwa kuliluzwele pili kwa ngolao na chwalo mwana angolelo mwana kwa ya puso ya mapua kabaka leo mubali utale mwakuli ni haili mwabuka mo ni angozeo na chwalo mwaba batela bali luko la tuto ni haike lo aziba hande kuli hakimona mwaswanela kubizezo wa mapua ya Silozi mabizo hata usafa kiachwaleka Mungu senanga sesheke sefula lewanika angozika mungolero wasisutu one otisizwe kibaluti bamakuwa balinzwe la mulimu
bane bazwa mwana hayali sutu bana bambu ya mwambwa bana ba mwambwa kutofita kuotu wakajenu walubosi imwiko tu lya makolo wana siongo mwiwe yange wana wange na wange ambumbe akake na kenene asiri mwimbali kinanda tiyambo toka wakasirumba lukatozwela pilishangu